Twi sinai. O Sabana ni namani. Juta hwnkhe iko. Omo kaithanai, obo waisman kaya kho. Ready wngwi paikha. Iko bag ni nakhamo. Rignai kanjak, hwnkhe pura kaijak hai tongna gini. Nono sari kaham, haino hai lamsok phuru norokno ani kwtal vlog o. So guys, tabuk hwnkhe tini hwnkhe to Sunday, hwnkhe tabuk kisa haino swrapsa ta sarigo gurukna hinwi nongkhorna nai tongo, hwnkhe tabuk ang ready wngwi paikha. Ani outfit black jeans bai shirt. Nanai, no twi sinai. No Sabana ni namani. Juta hwnkhe iko. Omo kaithanai, obo waisman kaya kho, bwskango ang Guwahati ni pairimani ang dolongno, hwnkhe swkang se sokpaio hwnkhe ba, tini khe kawi naigrana. Juta khe mokha se ready wngwi paikha. Iko bag ni nakhamo. Hwnkhe nongkhor sinai, hwnkhe nok naithokdi bo jaga thang nokno phunukgano. Hwnkhe borokno paisa borok naithokdi tei khe like, share, subscribe khaina ta pokdi. Tabuk khe nongkhor laikha. Kisa guri lainai haino ta. Hwnkhe town phaising thata thangjak naigra. Durga Puja ni offer rok da choli tong tabuk. Durga Puja gana ba. Haino guri nailainai tei kisa. Ayang Nondanagar phaisingo swkang thang tonglaio. Lama slam tongo yango. Pura jam. Office time o khai. हम लोग नंदनगर, तो नंदनगर इसलिए जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पे प्लॉट खरीदने जाएंगे। 1 करोड़ का एक प्लॉट है। 1 करोड़ का प्लॉट खरीदने। Nondanagar. So, guys, Nondanagar thangmani kam se chaliya. Tangwi hwnkhe je jaga kamnani thangkha, ah jaga dugan se bondo. Hwnkhe ba tabuk khe phirok lai tonglai kha. Town phai thalai. Tabuk hwnkhe town o thangkha, hwnkhe Sunday ba town to bondo, hwnkhe bahaino mall rogo simi kisa habwinai dress rok kisa haino try khainai hinmani Durga Puja ni collection rok bahai hinwi nai hai kha ta. Tabuk no Bitin hai tukui musui paidrok, bokhorok bokhorok sui tukui paikha. Hwnkhe tabuk swrapsa rest khaikha, ang tukui musui. Hwnkhe sarikni mamui songnai tabuk khe to sal to thangya kho aswk, tabuk sal kolok ba tabuk tamui tongo. Tabuk 4:45 tam tongo. Hwnkhe mamui rok songwi paisinai da tabuk sal thaya swkangno. Hwnkhe norok naithoknai vlog no paisa jora tei khe vlog rok bo khainani somoi kwrwi, vlog bo kaham khe khlai maya wngwi tongkha, video daily continue ri maya wng tongkha. Tei khe kun jaga bo nongkhornani somoi maya wngwi tongkha, hwnkhe ba hwnkhe omono norok ani vlog no paisa jora naitongdi. Tabuk khe mamui songna kho, tamo songnai tabuk no phunukgano. Thaya kho aswk sal kolok kolok bwla ko. Sal se thaya kho. Yang kitchen view. Oro thalik bo ang tongmai mani thampui haio nahala bwswk khe thampui hai. Abo mane chini ya ta, ayang chini malik, mane chini tongmani ayang narni nokni. Thalik tanwi rwbaikha. Thalik tongmani khe teibo thampui phaibai hwnwi tanwi rwbaikha. Hwnkhe ang khai tini hwnkhe iko athuk bai tamo athuk bai wngko khaklu, khaklu boslok omono thok di songnai hin tongo wngko athukno bajinai tabuk omo som sutwi phulwi ton rwkha kaham khe saya khe omono seknai hwnkhe wngko. Ba omo milok hai wng tongkha bwlasa khaklu phano kolokma wngwi milok no milok wng tongkha. Omono songnai tini sarikni mui khe mane horni mui. Bo khe athuk swkang seri baigrano kho serinai songnai ta. Okay, iko Mono kwchak kwchak khe serwi nanai ta aswkno. Kwchak kwchak khe serwi. Khaplo bai khe khobwi chanai. Iko takai ma khe iko kwchak kwchak wngwi tongkha. Teibo kwchak kwchak khe sernai. Hor medium o tonwi nai. Kwchak kwchak khe serwi songnai. Khaplo bai. Iko kwchak kwchak wngwi thangkha. Omono kariwi nai. Khaklo ragana. Ui. Takhai khaklo ragana. Emni khe loti bai bo chai mankha, loti bo tongo. Khe khaklo bai chaya balok kha, taklai ni khaklo chajaya kho. Khaklo boslok. Chainai no. Nai khaklo bai songsin hinwi tongo ta. Iko sirigwi nai chikon chikon khe ragwi nai songnai. Khe raina khai ko. Khaksa rwma bai se aswk bangwi thangna hala. Iko. Hingke khaksa narwgwi ton rwkha, mumui borok phano chai mano hwnwi. Khaksa narwgwi ri rwkha ta, amo bai se aswk kwbang thang hai. Khaksa rwma bai se. Hingke ba khaksa narwk rwkha, mui borok phano chai mano hwnwi. Suwi nai mosola ready khai songsigna ta. Hingke garaio thok ri rwkha. Tei piyaj bai rwna bagwi. Tei iko mosola bo khai mankha. Mixer nosto wng thangkha chini nahala wng bai se tei hama kolok jao se. Tei iko khaklo bo raina kha kuchi kuchi khe. Hwnkhe iko bwtwi kisa ri rwkha, kaham khe mona nangan bwla. Omo bwtwi jani wngno baksa wngko baksa khaklo hwnkhe khrwk khrak nai tongo mungya. Nai nai mani bo mole munbai o. Tei bwtwi kisa ri rwkha kaham khe muna bagwi. Kaham khe mole muna nw hai ma tongo. Khe tabuk bwtwi rwui kutugwi ri tong thangkha ba. Athuk sermani obono rwui risinai hinwi nai khe. Omono rwui risinai. Bwtwi kwran khe kaham khe munrwui karinai ta. Kwchwng kwchwng sing tongbai kho. Khaklo tei muna tongkho. Iko tabuk hwnkhe kaisi mosola bwlai rwi rwkha, hwnkhe iko kaham khe munkha haile, ang khe kwchwng kwchwng munya da wngno hinwi himani haile norom kheno munbaikha bwlai iko. Hwnkhe kaisi mosola rwi rwkha. Hwnkhe iko bwtwi kwran khe musu munkha ta. Tei kisa bwtwi hapma tei hwnwi tonna ma ta. Hala khaklo kaham khe munkha. O tabuk khai munkha mui. Munwi kari rwkha. Norok bo chainai di mohai khe songwi. Ang khe to se baluk suka kha, ang ko athuk je ang chicken pox wngjak phuru ni simi athuk chaya kho ta phano. 3-4 bosor wng tongkha, tini se athuk chana naio. Tabuk hwnkhe goyam chana nai tongo ang, goyam mwkhwi hai khaiwi. Moso gori bai somna kha, omo khe to paimani goyam ta kotor kotor parani desi ya. Hwnkhe mwkhwi chana muchung hwnwi chana nai tongmani. Hwnkhe mamwi rok songwi jagao bai khe hwnkhe tabuk to. Swrapsa pore phone naikha selekha hwnkhe ba mokhe chana muchungma hai wngo hwnkhe ba o boyam no mokhe swnam chagano hinwi naikha bwsang nai tongo ta. Habo tamo mok churu churu wngna hai tongo. Mayo. Thongmani pura kwtwi tong. Thanda khe emergency wngjak. Tei thok tongjak. Guys, tabuk hwnkhe norok ano nukkhuna ang rignai kanjak, tabuk hwnkhe kisa reels khlai paimani, hwnkhe tabuk dress rok phukya kok, hwnkhe pura kaijak hai tongkha naikhe. Hwnkhe tabuk dress rok change khainai, eyeliner rok phuljak khe kini kha ang, eyeliner rok phulya se ang. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ri rok change khaina gana. Reels kaisa kaisa khaina hinkhe bwswk porishrom nang. Ang bagwino reels rok khaijakya seleo hwnwi nai.